Kulum kata ko bukuk song hai no hai sing kaisa kham lai mani kok bukuk kharok cha Kilina kaipeng nei tini langkha chokha Bangalore East Point Hospital sa hamya ngai go gete lemura area ni kharok cha nursing porna phaimani nursing porwi tok mani actually BSc GNM nursing MBK college of pai or the post basic nursing khai tok mani sora When exam was only the money somoy tabo, but unfortunately, when it's hamya ngai go kaisa hospital East Point Hospital ni kaisa hospital bini langkha chokha tini go bini logi songrok hospital ko lang like correct din dore bini problem tong mani constipation urinary problem ko joto problem tong mani ya bola tini bini langma chawai thana like ha Bangalore ya bini buka phanya tong mani Bangalore bini sa hamya ni phanya tong mani but phaimanlia because bo the langma chawai thana so bini dead body na hola jare babe chang sini team Bangalore tripura sa team te waisa basa like hara ta ko jon to sabu jaga ang thangai to lamo tabo so ta ko jon je formalities namane jatra formalities clear khaile chang tabo police report ma khaile police ni NOC man nai postmortem ro khaile mane pore se chang bini dead body no ya cha ge man nai bini nok ni thake chang kaisa authorization letter nang nai khorok sa borong ya ko handover khaile ni bagi abo cho jotno formalities clear khai tongo so formalities clear khai mane ya gulo tini to langkha but khana haige sone ni bisingo bini dead body ni cho pathogiri nai Bangalore ni simi agartala thangane bagi arok tongo bini moi boy tai bini pal rok tongo bini classmates rok to ko bongo phaiga help khai ni bagi butona hambai mario je baskang phane rang help khai ni bagi je aro sapja hospital lo jotona hambai mario Haklaya chung bini dead body no kaham ke dati no pai formalities pai Tripura katayo thokri ni manana nai so jotno khulungka tamu jarate sini Kilina kaipeng thai thangnai Kilina kaipeng ni mangka thini bepara asuna Kilini jora tamu jarate sini abo kok tai bagi sing information nai phainai saring ni bising information liwone bini formalities pusul jara clear angkha amo chung datina inform clear nai so dotrona hambai ta bubuk song nai tonin rok chini Bangalore Tibrasa team ni news rok hambai nama pasarai chongsa langma lai kaima oi chongsa sik tui So finally sini bukuk thui thangnai Kilina kaipeng ni dead body ro hanane formalities me hora pairi ri bakha chini team thangka jon debrma thanga je klaiman sak jotona klairi kha bini nok ni borok rok no rang rok jon nangmani borok ro hor kha and hospital ni tino je ambulance rok arrange klaine hospital rok na arrange klairi ri kha ta khogri porno pelan hambai bini logi song Kilina kaipeng ni logi song bono balan hamal mari kha te bini moi song je tong nai je aro te bini logi song rok tong mane bini friends rok bini classmates rok phai ke borno bu jotona hambai je help khani phainero jotona hambai mario tini bini dead body sogoi nai tini sogoi nai ekta somoy 14 tarik March Agartala airport bini dead body sogoi nai so je cover khlaina musung nai news channel rok kabo kebo somoy khang to cover khlaina ni chaitok baidi thak bini dead body to hori rakha tini je somoy je mansak to jotno khlai lai je help khlai lai je bini classmates rok phaiga bini pal rok phaiga bini te kabang bor rok help khlaina phaina ro jotno hambai mario ang je team tini thangai help khlaina ro jotno khulumani te hambai ya paro ang chini takuk jon to cost of lai bini samok ya kari go help khlaina thangka borona help khlai kha help khlai je formalities clear khlai na mani bu jotno
clear khai ka bo khabini yang tu je mansak te student rok wngma phaibai ke bona help khlaini bagai and help khlaibai kha bono bumsuk tamo khlaiman horong kha phungni simik borok wara thanglaimani ba diponi simik thanglaimani ang thangmani lama odego phirogmai phaiga koino samung urgency emergency ni ang phirogma phaiga lama odego so ang destination joro sogilia je formalities clear khlaina joro sogilia to phuna ang jotrona hame mari oje tini login ne rapa 13 March sini Kilina kaipeng sini buku Kilina kaipeng thui thangna ni mangkri rohana ni baga ji chai chokna rona balai da hambai mari ang thaklai chungam de khena te bo logiri tonglai marana nei te kaisa no logir lai no chungam de ma tonglai te pra saro